Nah hinaholongan damang day ng hurian itu hata di partangangat tadi bagasa tikyon jalot tama barita na uli sen hatan debata alani jumulo hita martangya. Asini rohama dihamudo dame nasiat Tuhan debata mata do sananak na Tuhan Yesus Kristus do satot di porbadia. Pakulingi mahami marhite hatami ali Jehovah debata amanat do tot di porbadia. Ay ido nahu haroho kami pajongjong parsoran nami marhite partangangani nang takas dohami dapotat di hatam. Asaboton nami marpangalaho na Bartolomeo ni Roham. Mananginangi dohami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita na ulisan hata ni debata mga toy do mamakuling hita takas mabigiota sa Jeremia bidu 22 dia 10 satu ayat 10 sia. Jeremia bidu 22 ayat 10 satu ayat 10 sia tapay hutihut mas ngonon tarsurat disi. Marjea ma manangise na pauli bagasna so marhite-hite hatigoran. Dohot bonggar-bonggar na so marhite-hite uhum, si bolong-bolong ulaw ni dongan na di bayan, jaladang dilehon upa ni ulaw na. Lam ni namusedo pe, pauliok kumadiyaw sa dabagas na bulon, marbonggar-bonggar paranginanginan, di bayan huhut agkapadiluan, jala dilapis do hawares, jala salenggam sapang na di bahen. Tung taga mo maho raja alamanengahon hau arso, ya amam dang mangam manang minupuroha, uhut makajongjokon uhum do hatigoran, jadi sonang ma dihilala ujui. Pasitong uhum ibana tu na parir, doho tu na pogos, jadi sonang ibana. Daido parbue ni parbinoto adiau nin na Jehovah. Alayang gomatam doho roham, holal lau tu labam do dohot laho manguseho mudar na somar pipot, mangarupa doho mabahen uhum gogo. Di baheni songnod do hatani Jehovah dopak si Joyakim anak ni si Josia raja sia Juda dang tagamon adukonon ni halak ibana madok we hahang we ito dang tagamon adukonon na ibana madok we ale tuan manang we ale raja nami ikot tanomon na ibana songon haludi saraton na jalati palhoron na ibana do sian akka bahal ni Jerusalem ido sahatna salom. Nah hinaholongan damang day ng hurian itu hatahang ginabinaribot oras marihita salhuna. Akaruas na terpasu-pasu do hita jalanan yasian ni debata. Alanitang yang nami di dia pehita manangihon baritan ulion. Saya totong ma di bagasan pangaramotion jala manotong hita di pasu-pasu tu hatta. Amin. Barita na uli sa Jeremia bidu 22 ayat 10 ayat 10 sia. Epistel tamo di Minggu tanggal 20 September 2025. Marojahan di pandohan Tuhan peduli kepada kaum lemah. Tuhan peduli kepada kaum lemah. Debata mangaturehon halak nagali. Debata mangaturehon halak nagali. Ragam nuaing dipakilalahon jol mate. Dihagalion nai. Dan dapotan ibana dihilala di parrohaon jolma dan dipardulihon ibana dihaetehon nai ala sioti marga misalna ala namar sahe misalna aja ala jolma na pugos misalna gabedang diaturehon umma jamanon na ingat ya kadamang doho dena ala so tibo parsikolahan na ala jol mana pogo sibana gabe hurang biar gahon halak nguluna dangi paretok ko kalak nabuy masa do piak kadamang do denang dipartikan waingon yanak ko danak merasa dang diaturehon naturasna sibuk doho handphone na yate sibuk medsos naon ujung na mangas somangat pegeleng na dangi pardulihon nate. Marsiajar pegeleng na olo dangi pardulihon. Dangi aturehon. Alanya sibuk. Omma jamanon na ingate. Buido na toras tong makilalan sa ni di jamanon nate. Lu mana pabalga-balgahon, pagudang-gudakon, mabasikola satu na tibo, malamar parkarejuani geleng na habis akan habis. Mamora geleng na di pangartuan alay naturas na merasa hurang diaturehong geleng na buy masa doon na ingat kadamang do na alay unang menek roham disi
Molo dia hoin wai ngate kadamang doh denang. Boto ma las maroham. Sadario dido tuho anggo de bata. Dia tureho do ngulum. Amin. Didongani, diurupi, dipargogoi, dipasu-pasu do hita. Dihagaliomi, Tuhan peduli. Dilungun ni rohami, diparrohai Tuhan idoho, diparrohahon Tuhan idoho. Las maroham. Jalaido, hobar tu jahan ni mingguta, debata, mangaturehon halak na gali. Laos terjodoh, au terjodoh nak kamu, nang terjodoh hita kadamang doh denang. Aturehon, nabu si paturehon mate. Parroha hotong, nabu si parrohahonom. Pedulilah dengan sesamamu. Karena sebagaimana kita butuh di parrohahon, sebagaimana kita butuh dia tureho kalak, songoni matong. Atureho to talak. Nama karikotoni siako. Di borhati Jehovah do, si Jeremia di hati hai. Tongon dia bat papituhon do tu abad paunopon ya. Ada orang so Kristus. Di borhati Jehovah ibana. Manuri rangi tu juda. Isido berengota si Jeremia na manuri rangi pabotohon ahana ni halomohon ni rohan debata. Akadia na nilubahon ni debata iko pasahaton na itu Israel manang tu juda di hati hai. Jalatongon di tahun 600 sia 1 tahun 517 ya dinamang gonggomi si Joyakim manggotihon natorasna ima si Josia. Di borhati Jehovah si Jeremia pasahaton hatanai pabuwa naro lubba-lubba siat Tuhani tu si Joyakim naikon uhumon nahonabura si Joyakim alani pangalahona ayaharo pangalahon si Joyakim di hati hai. Joyakim sebagai seorang raja manggotihon si Josia tidak mengikuti jejak ayahnya karena si Josia sebagai raja kala itu takut akan Tuhan. Mangulahon nani halomon rohan debata bahkan sampai melakukan reformasi ketika itu. Di pai baru ibana parnguluon ni parugamon partodion ni halak Jehuda di hati hai. Alai si Joyakim bangkit gabe raja dang ditulut ton ibana songon natorasna na manariho do na pajongjong tu akana jol managali na manariho na kajol manapugos na mangodiho na kahalak na babalu na so marama so marina. Alai anggo si Joyakim holan neng manariho diri do ibana. Holan na pasari-sari diri na do ibana. Rohana do ho matana holan neng mereng perlebaad do. Ido banda di dokoni di ayat 17 anggo matam do ho roham holal lau tulabam do ho lau manguseho mudar nasomar pipot. Omma sian si Joyakim pangalaho di bereng. Ido banda ikon ditorui Jehovah ibana marhite si Jeremia. Berengot tameya kadamang do ho denang. Tulu hal sejami tahun. Pahuti hutot tame parjolo ayat 10 satu ayat 14 di bereng debata si Joyakim naso mangaturehon ngulu niya kana pugus akajol manaleai alai holan manarik tu diri do ibana holan maparwau dirina ngulu na bermewah-mewah alai halak menderita di bain-ibana di gonggoman nai. Pemimpin yang tidak peduli dengan kehidupan rakyatnya. Balik sa mabay karejo akarayat nai di kurasibana tenagana.
Di pajongjong bagas nama sayuli, marhite-hite ke keringat dohok mudarnya ka jolmana pogosi, dang dilehon upahana. Odo ubana didok dia 10 tului marjea mama nangise na pauli bagasna so marhite-hite hati goran. Marjea mak celakalah. Ini di bagian yang pertama. Tegoran. Burada otu si Joyakim. Dia hidup dengan kemewahan. Dia hidup dengan kemegahan. Sampai dikatakan rumahnya, istananya akan dilapisi dengan kayu waras. Dilapis doho hawares. Jala dibayan salenggam sapang na dibayanin. Oka kapatuluhon, mulai do hawaras kan, hauna argai dui, hauna tahan lamai, hauna anguri ate, na terjamin dui ate. Bahkan mau di hati hai, pabuah hawaras ini berarti patulun kemegahan, kemewahan, bahkan di patari dahuni do tingkat sosial. Ya, songod dia mah halak na napuna bagas molonunga dilapisi dohot hawaras ate. Artinya ada tingkat sosialnya yang lebih tinggi karena hawarasi patuduhan kemewahan nate. Jalan waing dak kalulu bion nate. Isarani di Indonesia bodo radonoto misalnya dohot pohon cendana na siak sian NTT manang hau jati na siak Jawai hate. Manang hau ulid dotahe na siak Kalimantan ni. Molopola obahan na kan patuduhan na luar biasa nama bagasi kemewahan na. Jadi patuduhan itu tingkat status sosial na kan. Odo di bayas si Joyakim marhite-hite kayu waras sih. Kayu waras na masayargay. Ido didok mengalapisi istana na dok bagas nai. Sementara rakyat menderita. Bahkan gogoni halak lau pajong-jongi somar bayar di mana mangasah botoho di mana mangasahun hagugo do waso di mana. Iba jol makarejo aladang dilehon upananin. So ina mewah ni bagasi di sakapi rohana tong neng pajongjong na balgado pe ibadah na bulun. Marhite hawaras dilapisi ate. Ulo nakira ni patulot tingkat status sosial do ate. Alan ido nuaing haargaon ni hawarasi ya mulu di Libanon sampai di bendera nai di patari dahon di siate doho pohon aras nama sehargai ala nu ngalangkai nuaing ate hawarasi akadamang doho dainang omma gaya hidup ni si Joyakim hidup pada jahuba marjea mah dia sibuk dengan kemewahan kekayaan dia sibuk memperkaya dirinya dengan kesombongan dan ambisi penuh dengan keserakahan, menggunakan hidup orang lain, membuat orang lain menderita tapi dia bermewah-mewah. Oma gaya hidup borjuis mete, nuai ngama saya di ngulut tahun nanti akada mang dohok dena, pamer status dengan kekayaan, status nai pamer, ya teh di medsos pamer dengan barang-barang branded nai ya teh, alirang binoto songod dia dibayar. Lahon napunahai hidup balang tai sokon di Nepal ate justru orang-orang kaya anggota-anggota dewan ini nuaing di isarok sok ate karena halak menderita rakyat menderita jelas sokon baru-baru na masa di bangsot tahun ate halak bui merjam sekian miliar jam tangan lo tapi halak dang mangan, halak hurangan ini. Gabi tuan tipa hati-hati. Debataman dok marjea mah. Orang yang hanya mempamerkan, mempertontonkan kemewahan, kemegahan seperti Joyakim ini. Nang pauli bagas, dang marhite-hite hati goran. Dang bagas si gonggom pangisi na yate. Molo dang nani uhul ni hodok nah bagasi molo alani akan apa dubu dui
Orang lainnya kapangototo yo pinajongjong bagas na mega dang sonang ibadisi, dang sigonggong pangisi nai, dang pangalapan tua pangalapan pasu ya teh, dang pangitaran ya kada dana doa kana matua ya teh bagasi, dang sonang ibadisin. Tabayak ko jonwa ya teh habis dijarak ke bagas ni, na baru-baru kan habis dijarak, sudah diperbuat si bagas ni, omma moloso tikos. Alanya kadamang doa yang me bagas tay, alay sonak kita di siete, na ni hodok tayat ya kadamang doa denang, molo mewah pe, alay marhite-hite pasu-pasu ni dia bata, darong masalah hati, dengan siap pangototo yon, anggo si Joyakim mi pajongjong bagas ni marmengo-mengo, alay hodok ni jolma, mudar ni jolma, dang di paretok ko ni bana, jala dang di lehon upana. Hati-hati kadamang dok dena. Agari tukang. Mula menderita bina tukang nina pajongjong bagas niba. Ya, olo do gabe adong pakurangin adina punah sate. Alan do kadamang dok dena. Mari. Ibagasa kasih tonga kita. Taparroaho nak kajol managali. Taparroaho tasarihon na sida. Dunia yang sibuk dengan pamer kekuasaan, gaya borjunismenya yang sangat luar biasa saat ini. Menikmati kemewahan, pamer kemewahan, ya tidak memperhatikan orang di sekitarnya. Ilo benar Jahuba marjea majale ko pasahaton ni si Jeremia. Itu si Joyakim. Napaduahon sen ayat 15 sahatu ayat 16. Di patorang di si songo dia mah si Josia songo dia doh si Joyakim takas do di patorang di si amani si Joyakimi ibana na adul sian amana si Josia yang peduli dengan orang lemah, Josia yang peduli dengan hidup kerohanian dan yang takut akan Tuhan. Josia na pajongjong uhum tu akajol manamenek. Josia na say totong maparrohahon ngulunyaka na pugos akajol manaparir. Di compare debata marhite si Jeremia. Sonang do ibahananin. Ido parbue ni panadayo do parbinotowa di debatanin. Olo pajongjong uhum tu akana parir. Doho tu napugos. Neng dohonon na tu si Joyakim dang songoko. Neng ido dohonon nati akadamang doho denang. Sonang do si Josia. Natoras ne. Om mate. Boy do adong haasingon pangalaho. Ni anak kon sen natoras. Apa yang gua halak batak mandokat eh. Molo asing do. Ya. Molo daw tu bisi, olo digabe diharat, pinahan nate. Sa sitong naikon, dang daw tu bisa bonan. Artinya hasol hoton, itu neng patorangon na kan, ama doho yanak ko ni. Nasa dalan, saroha, jalana sarupa te. Ikobunya don, bah, serana mamereng amang muda ubah molo berek konin na. Daw lo do songon ido kalat tiba. Nenga songon nama mereng bapam dawin honu au nueng tu honin na alay bereng iba misalna. Alah sarupa dakula diboy sa sitong na. Di pangatoyon do di pabahinani ido naeng takasate. Anggo si Joyakim adul do pangalahona sian natorasna si Josiah. Alania kadamang doho day nang takas do di paingo de bata si Joyakimi. Marhite si Jeremia di lubahon, di hataho buradoho uhum, na mangonggop si Joyakim. Na so perduli, di ngulu doho di penderitaannya ka bangsona. Yang asik dan sibuk dengan kemegahan, kemewahan. Gudang nain weng jolma, mempunyai gaya hidup songo si Joyakim onate. Borjuisme gaya Joyakim doho borjuisme gaya zaman sekarang ya.
penuh dengan ketamakan, gaya hidup yang mewah, dan yang suka menindas orang lain, memeras keringat orang lain. Odo yang nama asate, tidak peduli. Si tahun ni halak, na penting hidup mewah nina. Hati-hati kada mangdok dena. Satokid doi. Bereng mak di bagian na patuluhon. Di dokter si Joyakim. Ala mata ni si Joyakim holan na maparwaw laba. Na penting utung odo na di mana teh? Laba. Itu di bagasa pikiran na. Ngulu na holan na fokus tu parutungan. Dak peduli bana ya marniai do halak disi manangdang menderita do halak disi. Na penting pangomongan. Om manu yang ngulu ni jol mate. Mangomo wow. Odo narikot. Dak peduli acik do halak manangdang. Dina manguluk kita juk naik soalnya teh. Serakah. Dak peduli ngasih ga manangdang lingkungan ni. Na penting ya mangomo boy jual akahawi teh. Dak peduli menderita dak halak manuhori. Na penting marlaba awin. Si Joyakim marpangalah hosongoni ala yang gomatam dohok roham holal lau tulabam. Hape nunga mangusai mudar ni halak. Nunga memeras keringat ni halak. Bau nang mapina jong-jong ate kemewahan niba. Dengan hasil keringat orang lain. Dengan hasil nama durso mudar ni halak. Unang mamangarupa do mabayan naso uhum inna. Artinya ada pemerasan dengan penganiayaan. Alani do kadamang do nang didok di bagian napatuluh ni. Haleau do jabar ni halak di ujung na. Saya songon halu di nasinarat dohok na nitipal honin na. Parngulun na. Jalan akadungan ni halaki do tikos nin. Akadamang doho day nang omma parir nate. Haleaw do ujung ningulu ni zolma. Molodang tikos ibana. Mangulahon hasit tongan. Mangulahon uhumi. Di ujung nasongon halo de na tinipal ho jalan yang syarat sian harbangan di Yerusalem nin. Tua hamang ulut tau nanti kadamang dohok de na anggo di ujung na. Dang denggan pajak kono ni debata tu hita. Jolmai pedang di bagasan adung holong pabor hatok kita. So tunggu beda jolmai tuya di matong mati. Ayo nang disoni dokonate. Dak tagamon aduk konon ni halak. We hahang, we itu. Dak tagamon aduk konon na. We ali tuan manang we ali raja nami. Pabor hatton pananomoni pedang tikos. Pajak konon ni debata ape. Dang tikos ini. Ala nadi ingok ni jolma. Hahaci todo nabi nenna. Atik pikir mewah di pakilalahon ibana ya alai halak makilala si taonon ujung nah dohon jolma nah hurak katuk mati. Tadi itu kan mengedungi jolma dan adung natikos nanti pegurang do jolma naingate dia dung apa juang donian ya jahat donian alai di ujung na seolo tong mabenaka say gawe marhata ga busati adung ni na burjor ini na molodung mate ape dang sitong adung nai ay gudang nang jol mo nate holatik di tiopibana huasoi di tiopibana hamorau ni biar rohani jolma alai holat salpui dangir ga jolma lea situ tu ibana di bang molopole dok songon halu di nasinarat ninna natini palhon marti coba dangi turehon halak ibana di ujungna. Leas itu tuh. Alai sedia tabu mate di ngulu ni ba. Di sinadongan ni bai.
Di huaso ni bay manang na dihabuyun ni bay nilehon akka holong tu akan asing. Di paborhat di ujung na adungan ni halak do denggana teh. Unang do di ngotala kiba ya so padok ni akka jolmaya teh. Nagudangan nyan singoton siana maton taga dinguluna alai dang adong sitiruon ninna. Coba. Nagudangan singoton alai dang adong sitiruon ninna. Coba, anggo si Josia diingot siani bana akan naringgani jala si tiruon do dibahen. Si Joyakim dangadong si ingoto jala dangadong si tiruon. Ahadun weng tagamod dohon ni jolma di ngulum mulai tadi koko portibion. Adong don weng singoton na nauli na dengga nabi nemmi. Adong don weng nauli na dengga na hubayani ingoton ni jolma. Adong donang sitiruon na. Coba. Jala buharo padok ni debata di ujung na. Tabulus portibion. Rohi tamad dapot to kabangsa nai. Taga mo donay romaho na pinasupaso ni damang. Tiak kamu maharajau ni. Naong pinadiri di hamu. Sian hauja ni tanon. Ido dohonon nanuay. Akadamang dok denang. Manak sebalik na tiak kadamang dok denang. Tuahama ya. Soina ma gajang ni mobili manaruhok kita. Aka mobil-mobil mewah musay may manaruhok kita saat tu dia ni. Apa itu tadi kok kita. Jala dang adong pajak kono di Banua Gijang Majalohita. Karena sebenarnya Bapak Ibu aku bukan siapa yang mengantar hidup ini. Berapa banyak, berapa ramai, berapa iring-iringan mobil mewah. Bukan itu yang menentukan, tapi siapa yang menerima. Bukan siapa yang mengantar, tapi yang menentukan itu siapa yang menerima. Debatado, didok do tuau, tu som mahona pinasu pasu ni damang, inda Jesus ido. Tiak kamu maharaja Banua Gijang idon waing. Alania kadamang doh denang, bae marni ulang ulum. Saleleng dihasiangan okko. Molo debata mangaturehon halak nagale, parroha hotong. Akajol managale itap ni tolakmu. Unang do gabe manggosa, mamusa ngulu ni jolma. Dangi di halo maut Tuhani. Alani do kadamang dohok denang. Jadilah pribadi yang senantiasa peduli dengan orang-orang yang lemah. Jala ingok mak. Molo dihorong ni nagali doho. Diaturehot Tuhani do ngulum. Amin.